Misteri suara aneh di tengah malam. Semalam, saya dengar suara aneh di tengah malam. Suaranya seperti hantu, seorang warga berkata dengan rasa penasaran. Saya juga dengar. Bikin merinding, tambah warga lain dengan suara ketakutan. Mungkin ada setan gentayangan? Tanya warga ketiga dengan suara khawatir. Tenang, warga sekalian. Kita cari tahu sumber suaranya. Pak Kades menjawab dengan nada menenangkan. Akhirnya, mereka menemukan sumber suara di rumah Pak RT. Pak RT, suara apa itu? Tanya warga satu dengan nada ingin tahu. Itu, saya lagi belajar main seruling. Maaf ya kalau berisik, jawab Pak RT dengan suara malu-malu. Ternyata, suara hantu di tengah malam ternyata suara Pak RT yang sedang belajar main seruling.